Shalom. Shalom. Selamat hari Minggu ma, saudara nami, hubani nasiam, Bapa, Inang, na maposo, sonai ma hubani nasiam na mangikuti kebaktian berbahasa Simalungun sadari on lewat live streaming YouTube channel Depok. Selamat hari Minggu ma banta ganupan. Tapuji ma Tuhan, malas ma uhurta, boi hita mangikuti kebaktian Minggu bani sadari on. Bapa Inang, Minggunta sadari on, ai ma Minggu tolu Epiphanias, dengan topik Buei Pagori Tapi Sada Ulang. Ayat sibasaon bani sadari on, ibuat humbani Parambilan 4, luar Minggu. Idokkon hita do pangapohon. Jadi, tugah-tugah hubanta ganupan untuk dalan sadari on, dob opat kali. Sihol ma ibuka hita parmingguanta bani sadari on. Ase pasisor hita ma uhur pakon pikiranta, na laho mamuji pasangapkon goran ni Tuhan. Untuk ai, bere hanami hubanta haganupan panorang untuk saat teduh. Amen. Etah nasiam misir hita hu gereja laho marminggu, dodingkon hita Haleluya 414 ayat 1 das hubani 3, etah nasiam. Sanggah mandoding holi hita bani ayat na paduahon, ase jongjong ma hita huria. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitopa langit pakon tanoh on. Amen. Puji ma Jahowa, ale tonduyhu. Anjaha humbani gok ni uhurhu mamuji goranmu na pansing in. Puji ma Jahowa, ale tonduyhu. Anjaha ulang ma halupahon ganup dear layakni. Ia do na manasap sagala dosamu. Anjaha na pamalumkon sagala na boritmu. Na paluahkon goluhmu humbani hamagouan. Na mansortalihon bam dear layak ampa idop ni uhur. Na paborsuhon sura-suramu marhitei na madear. Ase mulak bayu haposoonmu songon manuk-manuk na gordaha. Jahowa na mambahen hapintoron. Anjaha na pasintongkon uhum bani halak na hona dorun. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, marhitei Jesus Kristus Tuhan nami. Tarima kasih ma hatahon nami hu Bamu, halani maruhur Bapa do Ham tongtong banami. Ipuji hanami do Ham, halani ipaluah Ham do hanami humbani hamagouan halani dosa nami. Sonari, domma ihaporsayai anjaha iiyohon hanami haluahon na bineremu banami. Halani ai do, ase marolop-olop hanami sonari i lobei-lobeimu. Na mangelek do hanami, ase pargogohi Ham ma hanami mahorjahon hatamu, janah patalup Ham ma pamujion nami hu Bamu. Urupi Ham ma hanami mamagei hapentaran na humbamu, ase goluh nami on totap bahen hasangapon pakon hamulionmu. Jalo Ham ma tonggo pakon pamujion nami on, gabe hasangapon Bamu. Amen. Hundul ma kuria, manulih hita. Puji hita use Tuhan. Doding Haleluya 337 ayat 1 pakon 2, Husombah Ham Tuhan. Husombah Ham Tuhan, tangi hona. Riap hita ma jongjong. Martonggo ma hita mansopotkon dosata. Ham Tuhan Naibata, ibagas toru ni uhur roh do hanami hu Bamu mansopotkon dosanami. Ai na mangaku do hanami, buei do lang ihorjahon hanami aha na patut sihorjahonnami. Halani ai, patut do hanami hona uhurMu. Ham Tuhan, idop ma uhurMu banami. Gati do hanami mangelak humbani tanggung jawabnami, pajongjongkon hasintongan pakon habonaranMu, janah hurang barani do hanami mamorsan silang, halani mabiar hanami bani resiko. Buei nan do ipake hanami panorang mamikirhon dirinami sendiri, manimbang mamikirhon na hinarosuhkon ni uhurMu. Paluah Ham ma hanami humbani uhur biar pakon gobir. Ham Tuhan, idop ma uhurMu banami. Sonari, iboan hanami do haganup dosanami hu lobeiMu. Irik mangakuhon na sirsir do hanami pabayuonMu, ase boi hanami mandalankon hataMu, janah bere Ham ma TonduyMu, laho mambobai hanami bani goluhnami. Ham Tuhan, idop ma uhurMu banami. Tangar anjaha porsaya hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Songon sintongni manggoluh Ahu, nini Tuhan Jahowa, sabonar seng marosuh uhurMu mangidah hamatean ni panjahat, tapi ase mulak do parjahat ai manadingkon dalanni, ase manggoluh ia. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosata. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu, hasangapon ma bani Naibata i babou. Hundul ma kuria, mandoding hita. Marmalas ni uhur hita haganupan Kristen in, sai na puji ma Tuhanta na manasap dosanta in. Dodingkon hita Haleluya nomor 56 ayat 1 das hubani 3, marmalas ni uhur hita. Marmalas ni uhur hita. 3. Tangar hita ma hata ni Naibata na tarsurat bani Parambilan 4 ayat 9 das humbani ayat 12. Dearan do dua halak humbani na sandirian, ai dapotan upah na madear do sidea bani halajaonni. Ai anggo targompang sidea, boi do sidea marsiurupan, tapi seda do halak na sandirian. Ai anggo targompang ia, seng dong na manogusi. Sonai homa, anggo rap modom dua halak, jadi marsiparmalasan ma sidea, tapi anggo sahalak, sonaha ma boi malas ia? Age pe tartalihon sahalak sada halak na sandirian, tapi dua halak martahan do i lobeini. Anjaha tali na tinolu seng urah rotap. Amen. Martuah do manangar hata ni Naibata, anjaha na manribagashonsi. Amen. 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 Mandoding hita. Puji hita use Tuhan. Marhitehon doding 348 ayat 1 das hubani 3, sauhur sapanriah ma. Dodingkon hita ayat 2. Sada Hita majongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup na porsaya bani sab tanoh on Niseanum. Ahu porsaya bani Naibata na sasada in, Bapa pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh, ronsi haganup tarida, ronsi tarida. Ahu porsaya bani Tuhan Jesus Kristus na sasada in, Anak sasada ni Naibata, na tinubuhon ni Bapa in sanggah na pe dong dunia on. Naibata humbani Naibata, na lihar humbani na lihar, Naibata na sintong humbani Naibata na sintong, na itubuhkon lang na itompa, sisada hadirion pakon Bapa in, marhiteihonsi do ijadihon haganup. Halani hita jolma pakon haluahon do i na gabe daging marhitei Tonduy Napansing, humbani si Maria sanggah na pe halayaban, anjaha gabe jolma. Iparsilangkon, mangkopkop hita bani. Bani panorang ni si Pontius Pilatus, manaror na parngit, janah itanom. Anjaha mulak manggoluh bani ari patoluhon, mangihuthon surat in. Naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Bapa in. Janah mulak mangira marhasoman hasangapon, laho manghukumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Seng dong ujung ni harajaonni. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, Tuhan janah Sipagoluh, na roh humbani Bapa pakon Anak in, sisombah janah sipasangapon, rap pakon Bapa ampa Anak in, na dob marsahap marhitei nabi-nabi. Ahu porsaya bani huria na sasada in, huria parsadaan na pansing in, apostolis. Ahu manaksihon pandidion na sasada in, bahen hasasapan ni dosa, anjaha mangarap do ahu bani parpuhoon ni sagala na dob matei, pakon bani hagoluhan simangira. Amen. Hundul ma huria, mandoding hita. Ham tongtong ihut Tuhanku, Jesus Sipagoluh ahu, mandoding hita Haleluya nomor 102, ayat 1, 2 pakon 3, Ham tongtong ihutkononku. Ihutkononku, Jesus Sipagoluh. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita. Tarima kasih ma Tuhan, bani panorang na ibere Ham hubani sadari on. Boi dope hanami riap marminggu halani pasu-pasuMu. Martonggo homa hanami hubani haganupan jemaatMu. Iboto Ham, buei do paruntolon i tongah-tongah nami, keluarga lepas keluarga. Sai Ham ma tongtong na mampargogoi hanami haganupan. Ase boi idalani hanami goluh on ibagas malas ni uhur. Martonggo do hanami Tuhan, hubani piga-piga hasomanami na boritan. Pasu-pasu Ham ma tangan-tangan dokter, sonai homa haganupan tambar, ase podas hasomanami on sehat, ase boi hanami riap mamuji pakon pasangapkon Ham. Martonggo do homa hanami hubani piga-piga hasomanami na berulang tahun kelahiran. Sonai homa na marulang tahun pernikahan bani minggu on. Marpasu-pasu ma Ham, tambahon homa malas ni uhur hubani sidea. Martonggo do homa hanami hubani haganupan majelis, PMJ, sonai homa full timer i gareja on, ase boi sada hanami na laho melayani jemaatMu, ase martambah-tambah haporsayaonnami haganupan. Sonai homa Tuhan, iboto Ham do sonin bahat rencana pakon kegiatan i gareja on. Marpasu-pasu ma Ham, ase boi in mardalan ibagas na dear, songon hinarosuhkonMu. Martonggo do homa hanami hubani pamarentah pakon negara on, ase mamarentah sidea songon na hinarosuhkonMu. Tarpuji ma goranMu Tuhan, jalo homa tonggonami, marhite AnakMu Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na mapansing ma goranMu. Ajari Ham ma hanami laho papansing goranMu, marhitehon na sirsir hanami manangihon pakon mangkorjahon hataMu ibagas goluhnami. Sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuhMu na niuhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. TonduyMu na pansing ma marianan bennami, ase ipargogohi hanami laho pataridahkon tanda-tanda ni harajaonMu, pakon pasautkon harosuh ni uhurMu i tanoh on, marhite pambolosian ampa pangabak na talup i lobeiMu. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Ajari Ham ma hanami ase lambin mangidah, mananda janah mambotoh, na pitah Ham do harohan ni hagoluhannami, ase ihamalaskon hanami buei ni silayak-layakMu, na dob binereMu pakon na sihol bereonMu ope bennami. Sasap Ham ma dosanami, songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ajari Ham ma hanami mangkaholongi hasomannami, songon pangkaholongiMu bennami, ase na madear ibahen hanami balos ni na jahat, lang marsubil, lang mardomdom, lang marmapas ni uhur hanami hubani hasoman. Parpagogohi Ham ma hanami, ase tongtong mambalosi Ham, janah mangkaholongi hasoman. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangago. Ham Tuhan Naibata, parorot anjaha parmudu-mudu Ham ma hanami, laho malembangi dosa pakon siding ni sibolis, ase monang hanami mangimbang pangago in. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria, mandoding hita. Paima ibogei hita tingting bani sadari on, puji hita use Tuhanta, doding Haleluya 388, ayat 1 pakon 2, Ham o Naibatangku. Salom ma banta haganupan, Bapa Inang. Dengan penuh sukacita, seluruh majelis dan jemaat KPS Depok padaskon selamat hari Minggu, selamat beribadah ma hubanta haganupan. Ibasa hanami tingting na masa pakon na sihol pamasaon ibagas na saminggu on. Na parlobei sadari on bani jam 5 sore, songon na dob itingtingkon bani minggu na salpu, adong kebaktian sore yang akan dilayani oleh Bapak Pendeta Resortta. Anggo na idah hita parlume-lume ni na hadir bani kebaktian on, ra do kebaktian sore holi penuh gerejanta on. Mungkin memilih berkebaktian sore, ya, anggo lang sudah pada di pantai. Ya. Halani libur panjang kan. Libur panjang. Na sogot pe 150 dassa. On pe hita on lang das on 150. Anggo 150 hali dua, 300. Hape i kuriata on 700 hita na domma sidi. Ya. Jadi boi idah hita holi laporan ai bani rapat majelis age sonai sidang tanggal 9 Februari. Jadi harap uhur kebaktian sore sadari on, ya, siotikan ma songon kebaktian basa Simalungun on, kehadiran parah ni hasomanta na lang boi marminggu bani KBI age sonai KBS bani sadari on. Terima kasih hubani keluarga Sintua Janhot Sitopu, inang boru Rumohor, bandar sektor Emmaus, bani bunga altar na isumbangkon bani kuriata sadari on. Tongon hita anggota kuria na boritan ibagas minggu on, na parlobei ma ai sompat boritan janah irawat i rumah sakit, ai ma Jesse Kevin Saragih. Ya, atap pe pahompu ni keluarga Sintua Emeritus Jaserman Saragih, inang boru Tarigan dari sektor Jeriko. Malas uhur informasi humbani hasoman na adong i sektor Jeriko, domma mulak janah nuan sedang pemulihan i rumah. Dob ai niombah ni keluarga Amran Girsang, inang boru Sipayung dari sektor Samaria, tolu halak niombah ai sedang irawat i rumah sakit. Jadi informasi na baru na masuk hubannami na barusan humbani keluarga, domma agak mendingan. Sonai ma bahasa ni bani WA group, andohar ma tongon ibagas tonggonta haganupan, niombahta na tolu halak on, ya, Talita Girsang, Samuel Girsang, Tristan Girsang, boi tongon podas malum, janah boi homa beraktivitas songon na somal tene. Songon na adong bani grup, bani sektor Tabei, ibahasa nami ai ma barita na marujung goluh. Domma marujung goluh orang tua, atap pe simatua ni keluarga Sintua Sastra Saragih, inang boru Purba dari sektor Jeriko na borngin. Janah informasi humbani hasoman majelis na hun sektor Jeriko, anggo inang on domma berangkat na sogot, halani keterbatasan tiket, sadari on sore pe ase mulak bapa pakon niombah tene. Jadi tonggon hita ma ase boi tongon proses perjalanan ni keluarga na mulak hu huta, age sonai haganupan rangkaian adat na marpardobuan bani parujung goluh ni orang tua on, ronsi na mulak sidea hu Depok on use, boi homa ibagas na sehat, horas, pajumpah hita na laho mamuji pasangapkon goran ni Tuhan bani keseharianta. Bapa inang hita haganupan, songon na dob itingtingkon minggu na salpu, sadari on bani salosei kebaktian marbahasa Simalungun on, toruskononta do ai ma bani acara penghiburan, pangapohon hubani keluarga ni hasomanta Prof. Derman Purba, inang boru Sumbayak dari sektor Kolose. Halani ai, bani kantong galangan na paopatkon, dob konsi mardalan holi kantong tolu, irik do holi galangan paopatkon on, ipadalan petugas galangan, ai ma na laho dukunganta, na laho mangurupi, sekaligus dukungan hubani keluarga na sedang berduka atap pe na sihol apohonta bani sadari on. Undangan rapat majelis. Kepada seluruh majelis diundang untuk hadir dan mengikuti, ai ma na parlobei persiapan laporan pelaksanaan program dan keuangan 2024, na paduahon pemilihan pengurus seksi sekolah minggu periode 2025-2030, na sihol pamasaon ari Sabtu 8 Februari 2025 jam 9. Artini adong pe ari Minggu on holangni, on ma tingting na parlobei undangan hubani hita haganupan majelis, ase boi ipasirsir hita panorangta tene. Iteruskan hanami, ai ma ulang tahun kelahiran, age sonai ulang tahun perkawinan. Seluruh majelis dan jemaat GKPS Depok padaskon selamat ulang tahun hubani haganupan warga jemaat GKPS Depok on na marayahon ulang tahun bani tanggal sadari on tanggal 26 das hubani tanggal 31 Januari 2025. Na marayahon ulang tahun kelahiran adong 15 halak. Secara khusus bani sadari on adong dua halak na marayahon ulang tahun kelahiran. Parlobei ma ai Inang Juriani Almaida pakon Bapak Sintua Janhot Supratman Sitopu. Dob ai na marayahon ulang tahun perkawinan ibagas minggu on adong opat keluarga. Secara khusus bani sadari on adong dua keluarga, ya. Ya, adong tolu keluarga, ya, Bapak Jamin Sendamanik, ya, keluarga Bapak Jamin Sendamanik, age sonai keluarga ni Bapak Sintua Jenriaman Purbatondang, dob ai keluarga ni Bapak Indra Kumar Joses Girsang. Sahali nari haganupan majelis pakon jemaat GKPS Depok padaskon selamat ma hubani nasiam, Tuhan Naibata mamasu-masu. Warta sekolah minggu, pengurus atap pe guru sekolah minggu malampirhon ai ma pembagian kelas i sekolah minggu, secara khusus penekananni ai ma kelas Daniel pakon kelas Batita. Lang pala ibasa hanami haganupan, tapi domma jenges ibaen pengurus age sonai guru sekolah minggu teknis pembagian umur-umur ni niombahta untuk masuk kelompok kelas Batita, Benyamin pakon na legan tene. Boi basa hita warta jemaat na domma ipasirsir ni pengurus sekolah minggu. Warta hubani nasiam seksi inang, age sonai hubani hita seksi bapa, domma iwartahon minggu na salpu, minggu na roh tanggal 2, pamasaon ma ai ma rapat sekaligus periodisasi pengurus seksi inang, age sonai pengurus seksi bapa, ya, untuk tahun 2025, tahun 2030. Halani ai bapa inang hita haganupan, ari Minggu tanggal 2 sahali ibadah do hita. Parmasukta jam 8. Ya, halani dua seksi kategorial, bapa pakon inang, sihol marperiodisasi, halani ai ipatugah hanami hubanta ase ulang salah parrohta. Roh hita hape domma salosei ibadah Minggu. Jadi atap adong hasomanta, tetanggata, ase padas hita bahwa lang ra homa mambasa warta. Jadi anggo bani ibasa warta, sudah cukup jelas bahwa ari Minggu hita sahali ibadah parmasukta jam 8 yang dilayani oleh Bapak Pendeta Resortta. Ai ma tugah-tugah hubanta, terutama hita bapa, age na sonai nasiam inang. Na parpudi, terkait keuangan, duit na masuk ibagas minggu on, bahatni 21.738.000 rupiah, terdiri dari persembahan ibadah 9.198.000 rupiah, humbani BNU bahatni 12.540.000 rupiah. Jumlahni haganupan gabe 21.738.000 rupiah. Pengeluaran ibagas minggu na salpu bahatni 6.356.430 rupiah. Sonai ma tingting na masa pakon na sihol pamasaonta ibagas minggu on, paima itutup hanami, Somalni i lobei do on, anggo sahali on i pudi, ase gabe bahan perhatian hubanta haganupan. Atap adong hita na hadir on, baru pertama kali beribadah i Jemaat GKPS Depok, mohon untuk jongjong i tempat tene. Lang adong? Ya, berarti haganupan hita on warga Jemaat GKPS Depok, janah domma marminggu tiap minggu ijon. Ai do ra maksudni. Jadi terima kasih, terpuji ma Tuhan. Salom ma hubanta haganupan. Salom. Bapa inang hubanta haganupan, na laho manjalo hata ni Tuhan hita, pagogohkon partonduyonta, na ipadas inang pandeta, ipuji hita use Tuhan, doding Haleluya, nomor 446, ayat 1 pakon 2, sisada angkula. Ayat 2. Dame ni Naibata na mangatasi haganup hauhuron, in ma manramotkon uhur ampa pingkiran nasiam, ibagas Kristus Jesus Tuhanta in. Amen. Horas ma hubanta haganupan. Selamat hari Minggu. Dear, pasirsir hita uhurta laho manangihon hata ni Tuhan, ambilan banta sadari on, tarsurat bani 1 Korin 12, ayat 12 das hubani ayat 20. Hubasahon ma hubanta haganupan. 1 Korin 12 ayat 12 das hubani 20. Ai songon badan sada do in, anjaha marpagori buei. Tapi haganup pagorini in, age pe buei in, sada badan do in. Sonai do age Kristus. Ai ibagas sada tonduy do haganup hita tardidi hubagas sada badan. Age Jahudi, age Gorik, age jabolon, age halak na bebas, anjaha sada do tonduy ipainumkon bani hita haganup. Ai badan in pe seng sada pagori, tapi buei do. Porini ihatahon nahei, Halani seng tangan au, seng masuk au bani badan, mintor lang masuk badan ma ia halani ai? Anjaha porini ihatahon pinggol, halani seng mata au, seng masuk au bani badan, mintor lang ma masuk badan ai halani ai? Anggo mata haganup badan, ija ma parbinogeian? Anjaha anggo haganup pinggol, ija ma panganggoh? Tapi iatur Naibata do pagori in, ganup bani iananni bei bani badan, domu hubani harosuh ni uhurni. Porini sada pagori haganup, ija ma badan? Ase age pe buei pagori, sada do badan. Huulaki mambasa ayat 18. Tapi iatur Naibata do pagori in, ganup bani iananni bei bani badan, domu hubani harosuh ni uhurni. Ipasu-pasu Tuhan ma hita haganupan, na sirsir manangihon hatani, janah horjahon hita bani goluhta siganup ari. Amen. Hita ganupan, songon dodingta nongkan ai na domma idodingkon hita, sisada angkula do hita. Kita adalah satu tubuh, tubuh Kristus. Kita yang dimaksud di situ jelas bani ayat 13, kita yang disebut itu adalah orang-orang yang sudah dibaptis. Nah, hubasa ayat 13, sebab dalam satu roh kita semua, baik orang Yahudi maupun orang Yunani, baik budak maupun orang merdeka, telah dibaptis menjadi satu tubuh, dan kita semua diberi minum dari satu roh. Sisada angkula ai na dob tardidi do ai. Semua yang dibaptis ke dalam nama Bapa, Anak, dan Roh Kudus. Ase anggo lape tardidi, lape pagori ni Kristus ai. Domma tardidi ganup hita na ijon on? Domma? Ya, boha adong na lape kan? Niombah, pahompu, jangan tunda-tunda. Gerejanta menekankan pelayanan baptisan anak. Halani dob tardidi do hita sada badan pakon Kristus. Se ipagolpa be pahompuni, panagolanni, diha-dihani, ase tardidi. Ulang ipaima-ima lobei maningon marpesta banggal ase tardidi. Kita yang sudah dibaptis adalah satu. Itu yang disampaikan Yesus juga dalam doanya kepada Bapa, agar murid-muridnya menjadi satu. Sada namin haganup na dob tardidi in, ai ma sura-sura ni Tuhan. Sada. Sonaha do hasadaon ni na dob tardidi, na isurahon ni Tuhan Jesus? Kesatuan, keberadaan kita, kebersamaan kita, kesatuan kita, setiap orang yang sudah percaya kepada Yesus Kristus, itu digambarkan seperti tubuh, songon angkula on, yang disebut tubuh Kristus. Dengan sederhana, Paulus menjelaskan itu kepada jemaat Korintus. Bahwa semua jemaat itu, kalau jemaat Korintus pada saat itu berbeda-beda, bukan hanya pekerjaannya yang berbeda, latar belakang suku mereka juga berbeda, ada orang Yahudi, ada orang Yunani, ada orang Romawi, status rohaninya juga berbeda, ada budak, ada yang merdeka, ada yang kaya, ada yang miskin, berbagai macam. Sehingga ada rawan perpecahan. Ada yang mengaku lebih tertarik kepada Apolos, ada yang lebih tertarik kepada Paulus, ada yang tertarik kepada Kefas. Lalu Paulus mengatakan, lang boi sonai hasadaon ni haganup jolma na dob tardidi. Kesatuan orang percaya, anggo bahasa sonari ai, kesatuan gereja itu yang berbeda-beda itu seperti tubuhlah. Ada kepala, ada leher, ada tangan, ada kaki, ada lutut, ada perut, ada telinga, ada mata, ada hidung. Berbeda-beda. Tapi sudah diikat, disatukan, dan itulah tubuh Kristus. Lang iparnalang perbedaan. Dulu ada orang Yunani, ada Romawi, ada Junani. Di gereja lang ihapuskon perbedaan. Berbeda do hita. Ase ulang isura-surahon dos pakon halak na legan. Kita berbeda, dan ternyata perbedaan itu, nasiam lobei mambasa ayat 18 ai bah. Aha do isobut bani ayat 18 ai? Domu hubani rosuh ni uhur ni Naibata. Iatur Naibata. Iatur Naibata do hita ase berbeda-beda. Janah adong do rencana ni Tuhan ijai. Adong harosuh ni Tuhan, marosuh do homa ni Tuhan mangidah hita na berbeda-beda on. Halani maningon sonai do ase jenges hasadaon ni gereja ai. Adong na sebagai ulu, anggo ulu, kecepatan berpikir ni on memang harus dominan. Anda belum berpikir, dia sudah berapa kali berbuat. Ai ma, ai ma anggo ulu. Anggo dob konsi ipaboa do hubamu, oh, sonai do hape nini, lang ulu ham, lang kategori ulu ham ijai. Baen on hujai nini baru ihorjahon ham, lang kategori ulu ham ijai. Kalau orang yang kategori ulu, halak mamingkiri pe lape, dapot uhurni pe lape, anggo ia domma bosan mangkorjahon ai, ai ma anggo ulu. Anggo pamangan, mansahapkon ma. Anggo pinggol ia, on intei, lape ibege ham, anggo ia domma ibotoh. Sehingga dia bisa mengantisipasi. Anggo tangan, aha ma horja ni tangan? Mambere. Porsaya do nasiam itetapkon Tuhan do na dong gabe tangan? Na gabe tangan pasti kaya. Anggo lang kaya, aha bereonni? Porini lang pe kaya bani sinadongan, kaya bani paruhuran pakon layak mangurupi. Adong do homa na itotapkon gabe nahei, ise ma ai? Age hudia isuruhi sah. Lang ongga maralasan, mau udan marambolas anggo tolong lobei taruhkon on nini, eak nini. Ai ma anggo memang dia diciptakan sebagai kaki. Au sebagai aha ma au nini uhur nasiam? Manurut nasiam sebagai aha do au? Sebagai mulut. Nasiam sebagai aha? Pinggol? Pinggol ganup? Nasiam sebagai aha? Ai anggo sonari ge sonai ma. Tapi kan langsung, on ma homa kadang-kadang ada yang merasa lebih dominan, perasaan ia sijagonan. Mungkin bani sada momen ia sijagonan. Raja Parsahap, boto nasiam Raja Parsahap? Kan ia do jago, anggo sanggah marsahap. Siap konsa pesta ai, Raja Parsahap pe ia? Lang be. Makanya pada momen tertentu ia ma lobei tampil. Tapi bani momen na legan dia di belakang gitu. Ai anggo sanggah laho-laho hita, ise siporlunan? Sopir. Age bahat na marteori iji sonon do anggo dalan reben-reben maningon gigi sada, gigi dua, anggo langsung ai nol. na manjolom sitiur ai do sigogoh sitongonan anggo sanggah i pardalanan. Yang konseptor belakang, duduk manis. Tapi anggo dong persoalan na borat iji, ulang isuruh nasiam na hea ai mamecahkon ai, tujang-tujang kole na ro. Tapi siapa yang memang diciptakan sebagai kepala memikirkan itu? Ya, sebagai aha do nasiam i luar ni kebaktian on? Sebagai aha? Angel endak jelas. Ulang sonai. Maningon jelas do iboto ham sebagai aha ham. Sebagai kepala kah? Sebagai tangan kah? Sebagai leher kah? Sebagai mulut kah? Sebagai telinga, segala macam harus jelas. Dan ingat, sebagai aha pe ham, ya, dengan segala kemampuan kita, talenta kita, kepedulian kita, ketertarikan kita, kita tertarik pada satu hal karena itulah kita. Dah, dingat nasiam ai. Seng anjai tertarik au masuk tim paduan suara. Halani song sai tarbedahon au antara do pakon sol. Halani lang ai ibaen au. Tapi aku akan tertarik dengan sesuatu yang diberikan Tuhan kepadaku. Songon mintor dong do magnet ni ai hujai, hujai do hasomanmu, ai do hasomanmu nini. Anggo pandoding-pandoding ai, mintor, oh, hujan do ho, ijan do, ijan do bagianmu nini do. Kita akan tertarik kepada apa yang ditetapkan Tuhan bagi kita. Yang sering menjadi persoalan, dia ditetapkan Tuhan sebagai tangan, sihol gabe ulu. Halani sodak do ipita-pitai ulu ai, ikaret-kareti, ijujung-jujung, semua ingin menjadi kepala, padahal sebenarnya dia tangannya dia. Iparpala-palai ma dengan segala macam, harus jadi kepala, harus jadi kepala nini. Boi do ihorjahon ulu pekerjaan tangan? Boi do? Terbalik. Boi do ihorjahon tangan horja ni ulu? Porini boi pe, setengah matilah ngerjakan itu. Tuhan sudah menetapkan semua itu pagori itu pada tempatnya. Ai ma na iharosuhkon ni Tuhan. Domma lebih-lebih ni sadari. Anggo au kan terjelas do hatahon nasiam sebagai mulut ni nasiam. Nasiam sebagai aha? Hah? Ham porhanger sebagai aha? Kepala. Dong do mangkatahon kepala da. Ham sekretaris sebagai aha? Kita semua berbeda-beda. Ini menjelang periode. Ari Minggu periode ni seksi inang pakon seksi bapa kan? Ya? Saya mengimani ini tidak kebetulan hari ini khotbahnya. Firman hari ini mau mengajari kita, tandai ise ham menurut Tuhan, bukan menurut ham. Kalau menurut ham, sihol gabe kepala ganup. Halani tunggung kepala on. Lang ongga i toru kepala on. Anggo sinsilon ni nae do kotor, ra do pitah ikaus kaki. Karena tertutup. Kalau ini pasti diusahakan selalu bagus ini. Makanya banyak yang ingin jadi kepala. Padahal sebenarnya dia adalah tangan ataupun kaki. Bahaya itu di periode. Ini masa-masa ini ya, hari Minggu laho periode. Kenali diri menurut apa yang Tuhan rencanakan. Anggo memang tangan do ham, jangan berambisi menjadi kepala. Apalagi sampai kampanye. Ada, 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 ada. Manggalang hu lobei ari Minggu on. Bahaya. Ya. Aku kan kulihat itu. Sambil mardalan, si anu da, si anu da, omak ni si anu ai ma, omak ni si aha ai ma, omak ni si aha ai nini. Padahal dia nggak tahu bahwa jemaat itu nggak bodoh lagi sekarang. Nggak bodoh loh. Ekon nasiam be na toto. pemilihan seksi inang di Tajur Halang nari Minggu, saya melihat calon-calon na muncul ai ge goran ai, kalau pada akhirnya harus satu na terpilih kan na memenuhi syarat. Tapi dari calon-calon yang muncul, tidak lagi dipersoalkan boru apa dia, lang adong tumpuan ni, bahaya kita ini, opat marga ai da. Marga ni bapa, marga ni inang, omak ni habe suami, bahaya itu tumpuan opat marga on. Anggo pala bergerak ibani tumpuan ai, gol do da. Bahaya itu. Tapi sadar diri, kalau kau bukan kepala, jangan minta jadi ketua. Loja holi ham, Bapa. Loja ham, Inang. Kalau Anda tangan, mintalah pada posisi tangan. Aha do posisi ni tangan? Sekretaris. Ya, aku tidak berkampanye. Aku hanya mau mengatakan firman Tuhan ini biar kita sadar diri bahwa kita ditempatkan pada posisi masing-masing. Anggo ulu ham, gabe ulu ma. Ulang ijajiki ham horja ni tangan. Anggo tangan ham, gabe tangan ma. Ulang ham markampanye laho gabe ulu. Ai do sobut bani ambilan on. Ai anggo sihol ulu ganup. Ai da anggo sihol ulu ganup, ra ham pellet-pellet. Tahu pellet-pellet? Ah, terjemahkan ni pellet-pellet, Pak Porhanger. Nggak bisa ke mana-mana. Kalau semua kepala, tidak ada yang mau jadi kaki. Ai lang ipodoman ma hita lalap, mangaturi. Ini begini, ini begini, ini, tapi tetap di tempat tidur. Perlu nggak kaki? Perlu. Jadi jangan semua pengen kepala. Mari kita syukuri apa yang diberikan Tuhan kepada kita. Karena dengan kita mensyukuri apa yang diberikan Tuhan kepada kita, di mana kita ditempatkan seperti organ tadi, di situ kita berkembang. Kalau kita memaksakan kehendak kita melawan rancangan Tuhan, bisa, bisa, tapi Anda akan kesakitan dan tidak berkembang. Tapi ketika pada porsi yang ditetapkan Tuhan, kita lakukan sebagai tangan, lakukan pekerjaanmu sebagai tangan, sebagai kaki, sebagai leher, sebagai semua. Oh, luar biasa. Itu yang saya rindukan dan itu doa saya tentang GKPS Depok. Amin. Ulang halani periode ari Minggu on gabe adong inang pakon inang na lang marsisahapan. Somal do ai i kuria ni halak, tapi ulang i garejanta on da. Amin. Anggo lang tarpilih kam, mintor hatahon kam ma, lang sonari hape nini Tuhan au gabe pengurus seksi inang. Itu soal kesempatan, bukan berarti Anda yang tidak lebih baik. Ini soal kesempatan ini. Anggo tarpilih kam ari Minggu on, hatahon kam ma tarima kasih hubani Tuhan. Ulang adong ibagas uhurmu, kan memang karena aku yang paling hebat nini. Raja parhata pe hebat do sanggah marhata. Siapa ai? Na si bapa pe da. Tapi jangan pula kadang-kadang si bapa ini begini, pilih kita ai. Tapi ulang dukung hita sejong nini. Ah, saya dengar juga kalimat itu. Si anu ma pilih kita gabe seksi bapa nini, laho mandabuhon ge. Enggak begitu. Kita ini tubuh. Angkula. Bayangkon ham ma tubuh Kristus ai. Anggo telpang do on sambolah, jenges ma lobei nangkin ai seksi inang on, seksi bapa tidak. Jenges do angkula ai? Enggak ada itu. Semua harus bagus. Ulang adong na marcacat, ulang adong nodani. Ase ulang adong terbentuk grup na baru setelah periode hari Minggu on da. Halai lang tarpilih. Ia kan yang terpilih itu halani ijai do, iarahkon ma ge lae ni ai, lae ni lae ni ai, panagolan ni lae ni ai, iarahkon ma na lang ongga marminggu nini. Berhasil ternyata dia mangarahkon sadari ni ai kan gitu. Tapi kesadaran diri kita tentang rancangan Tuhan dalam diri kita itu perlu. Sai bagas saminggu on, itandai be ma dirini, dengan kesadaran itulah datang kepada Tuhan dalam periode. Pilihlah ulu yang menjadi ulu, tangan menjadi tangan, tempatkan dia pada porsinya. Ulang marlumba ulu, gabe lang adong mangkorjahon horja. Semua itu berguna, berguna dan mulia. Tidak ada yang lebih hebat. Dos do. Asal ma ihorjahon hita domu hubani sura-sura ni uhur ni Tuhan. Kalau dulu nggak dipersoalkan antara Jahudi, Romawi, Junani, das ma hubanta ijon. Ai persoalkon nasiam pe soal marga i GKPS Depok on. Persoalkon pe. Firman ini mangkatahon lang ipersoalkon be ai, lang boi ipersoalkon be ai. Unang koma, ia, halani nang adong muncul istilah da boru Toba ni, lang adong ai istilah GKPS. Begitu masuk tardidi, terdaftar di GKPS, semua sama. Ai lang asli Simalungun, ham gak ni asli Simalungun, ma ipareksa gak ni ham. Ase pamalo-malohon ham mangkatahon ham asli Simalungun. Ise mambaen legitimasi pasal ham bahwa ham, lang margamu ai da, lang margamu ai na huhata, bahwa ham asli Simalungun. Lalu kenapa kita persoalkan? Lang adong ubahni be ai, haganup do ai bagian tubuh Kristus. Na paduahon, karena kita semua adalah bagian dari tubuh Kristus dengan posisi yang berbeda, dengan tugas yang berbeda. Anggo be kita lang pala lobei interaksita hubani gereja-gereja na legan da, GKPS Depok lah dulu. Kalau setiap kita ini adalah anggota tubuh Kristus, sama dengan tempat, ada yang kepala, ada yang tangan, ada yang kaki. Adong do iananmu i GKPS Depok on? Sungkun. Kita semua adalah anggota tubuh Kristus di GKPS Depok. Secara pribadi, adong do iananmu khusus i gereja on? Ada? Ada? Sama-sama adong be do iananta? Ai do? Lang pitah majelis na adong iananni ijon? Anggo sonai, semua kita harus bertanggung jawab menjaga kesatuan tubuh Kristus ini. Tanpa kecuali. Sebagaimana Anda itu berkontribusi punya tempat di sini, kita sama-sama untuk itu. So jangan ada yang minder. Ulang ingaton nasiam, parhorja i ma, parhorja i ma. Gitu ya. Misalnya pun dari keluargamu, suami istri dan anak, tidak ada yang menjadi majelis, Anda punya tempat yang sama di gereja ini. Age pe adong sada keluarga, misalni bapani, inang ai, anakni pe domma gabe sintua homa, lang mintor istimewa nangko ma ianan ni sidea ijon. Mereka juga ada pada tempat yang sama. Jadi jangan ada yang minder dan jangan ada yang sombong. Karena semua tempat kita itu sesuai dengan rancangan Tuhan. Amin. Bertanggung jawab menjaga kesatuan ni tubuh on. Ulang adong na mangkatai. Ai anggo kotor sinsilonmu, ihatahon ham, kotor sinsilon on, kotor sinsilon on, sinsilon ni ise do na kotor? Hah? Boi hatahononmu ulang sinsilonmu na kotor i? Kukumu itu. Age jenges on, kotor on, kotor ni on do ganupan ai. Satu paket itu. Apa artinya? Janganlah suka menjelek-jelekkan orang lain. Kita itu satu tubuh. Kalau kau merasa kau itu wajah yang selalu cantik, tak bernoda, kau melihat ada orang lain songon sinsilon pe lang das, sinsilonmu do ai. Paborsih. Ya, jangan suka menjelek-jelekkan orang lain. Nggak dijelek-jelekkan pun udah jelek. Lang kasian nasiam mangidah na jelek ai. Ya. Bayangkan menjelek-jelekkan yang sudah jelek. Aduh, kasian kali lah. Kalau udah dijelek, sama-sama lah memperbaikinya. Karena itu bagian kita gitu. Kita ibu-ibu itu penyakitnya. Suka kali menjelek-jelekkan orang. Suka kali menebar-nebar isu. Kalaupun kau yakin itu kebenaran, ai ipadas-das kam pe barita, sonon-sonon do da, sonon-sonon do da inang ai, sonon-sonon. Ai ham do ai. Ngapain sampai ke orang lain gitu? Huhatai pe sisilokku, ai au do ai. Ihatai nasiam pe misalni sintua on, ai nasiam do ai. Ihatai hita misalni adong anggota ni kuria on lang pas banta, ai hita do ai. Anggo igotik ham, igotik binaengui, maborit do. Ija do na maborit ai? Posisina ijon, tapi haganup do maborit. Kalau Anda sakit gigi, siapa yang pernah sakit gigi? Ongga do? Gimana rasanya sakit gigi? Sakit semua. Ijon do sumber ni na maborit ai. Dasa hujon marlopok-lopok. Ya. Naik ma tensi pakon segala macam. Itu buktinya bahwa kita harus merasakan sakitnya orang lain itu sebagai sakitnya kita. Sai ulang marmalas ni uhur bani sitaronon ni halak na legan. Kesatuan yang seperti itulah yang diinginkan Tuhan dari kita. Anggo iton nasiam ma au pamangan, nasiam adong na gabe ulu, adong na gabe tangan, adong na gabe nae. Mari kita sama-sama melakukan tugas kita itu dengan baik. Pasti semakin luar biasa kehadiran kita di bumi ini, kehadiran GKPS Depok di lingkungan ini pasti akan semakin menjadi berkat. Amin. Ase marlumba ma hita mangkorjahon aha na iharosuhkon ni Tuhan banta. Lang maningon gabe ulu. Lang maningon gabe ulu. Gabe nae pe marguna do. Sanggah iporluhon nae, horjahon ham horjamu. Sanggah iporluhon tangan, horjahon ham. Bahkan gabe pinggol tumang pe porlu do. Mari syukuri apa yang Tuhan sudah berikan kepada kita dan lakukan itu. Lakukan, jalani seluruh kehidupanmu seperti rancangan Tuhan. Kita akan luar biasa kalau kita melakukan apa ketetapan Tuhan. Amin. Martonggo ma hita. Tarima kasih Tuhan. Ipaingat Ham hanami sonari, haganup hanami kuriamu na hadir bani kebaktian on, bahwa tidak kebetulan Tuhan menciptakan kami berbeda. Berbeda latar belakang suku, berbeda marga, berbeda warna kulit, berbeda postur tubuh, berbeda talenta, berbeda kesukaan, berbeda dalam banyak hal. Tapi itu adalah ketetapan Tuhan, rancangan Tuhan untuk satu tugas yang mulia. Agar ada yang menguasai setiap hal dalam kehidupan ini, ada yang ahli dalam setiap hal dalam kehidupan ini. Agar kami menyadari itu dan kami mau saling mengisi, saling menopang, saling mendukung. Tuhan, bersihkan hati kami, sucikan hati kami, agar kami mau mensyukuri apa pun ketetapan-Mu. Agar kami mau menjadi diri sendiri seperti yang Tuhan tetapkan. Tidak ingin menjadi seperti orang lain yang Tuhan tidak inginkan dari kami. Terlebih dalam masa-masa periode ini, Tuhan. Cabut dan buang ambisi dari hati kami untuk selalu ingin menjadi ketua, untuk menjadi pemimpin. Biarlah kami menjadi pribadi yang sadar diri di mana Tuhan tempatkan kami, dan kami mau memilih yang layak menjadi ketua, yang layak menjadi kepala, yang layak menjadi pemimpin menurut rancangan Tuhan. Eratkan tali kasih di antara kami, agar dalam kesadaran yang seperti itu, proses periode di GKPS Depok ini berjalan dengan baik dan semua untuk kemuliaan nama-Mu. Biarlah dengan kesadaran diri itu hidup kami semakin sukacita, semakin berserah kepada-Mu, semakin bergantung kepada-Mu, karena apa pun yang terjadi dalam hidup kami, semua itu sesuai dengan rancangan Tuhan. Ajari kami untuk selalu berhikmat, bersyukur untuk segala sesuatu ketetapan Tuhan dalam hidup kami. Terima kasih Tuhan Yesus, berkati kami setiap jemaat-Mu yang hadir dalam ibadah ini. Siapa pun di antara kami yang bergumul tentang kesehatan, kesehatan diri sendiri, kesehatan orang tua, berkati kami Tuhan, teguhkan hati kami bahwa Tuhan tidak pernah menguji kami lebih dari kekuatan kami. Yang berbeban ekonomi, masalah keluarga, tambahkan kekuatan bagi kami, Bapa. Kami berdoa untuk semua anak muda, pemuda di gereja ini yang dalam pendidikan ataupun dalam pekerjaan mereka. Berkati Tuhan, agar mereka selalu ingat bahwa mereka adalah anak Tuhan, agar dalam pendidikan maupun dalam pekerjaan mereka, mereka selalu memancarkan sinar kemuliaan Tuhan dan mereka selalu ingat bahwa mereka adalah bagian dari tubuh-Mu. Tuhan, hari ini secara khusus kami bawa ke hadapan-Mu saudara-saudara kami yang sakit ataupun yang dalam proses pemulihan, Jesse Calvin Saragih, Talita Girsang, Samuel Girsang, Tristan Girsang. Berkati anak-anak kami ini, Tuhan, jamah mereka, karena kami sungguh percaya kuat kuasa-Mu akan yang mengalir di tubuh mereka akan memberikan kekuatan dan kesembuhan bagi mereka. Berkati makanan, minuman, bahkan obat yang diberikan kepada mereka. Terkhusus teguhkan hati Bapa Amran Girsang, Inang Boru Sipayung juga dalam merawat ketiga anak mereka yang dalam proses perawatan ini, Tuhan. Yakinkan mereka bahwa Tuhan tidak pernah meninggalkan mereka, bahkan ada banyak malaikat-malaikat Tuhan yang Tuhan utus untuk menolong mereka. Berikan kekuatan kepada Bapa Amran Girsang dan Inang Boru Sipayung. Cukupkan juga yang mereka butuhkan, Bapa. Kami mohon berkat-Mu atas keluarga ini. Kami bawa juga keluarga Bapa Sintua Sastra Saragih, Inang Boru Purba yang berduka karena inang orang tua kami, Inang Boru Munte, telah Kau panggil. Inang Boru Purba sedang dalam perjalanan menuju Raya Huluan dan rombongan berikutnya nanti sore. Tuhan, penerbangan mereka, perjalanan mereka, kami serahkan ke dalam kuat kuasa-Mu, Tuhan. Tutup bungkus mereka dengan darah-Mu, hantarkan mereka hingga tiba di Raya Huluan dalam damai sejahtera, sehingga mereka bisa melakukan tanggung jawab mereka dengan baik di tengah-tengah kedukaan ini, Bapa. Berkati mereka, Tuhan. Kami bawa juga saudara-saudara kami yang berulang tahun kelahiran, terkhusus hari ini, Inang Juriani Almaida Boru Saragih dan juga Sintua Janhot Supratman Sitopu. Kami bawa mereka ke hadapan-Mu, Tuhan, berkati, berikan umur panjang, kesehatan, dan sukacita bagi mereka, agar dengan pertambahan umur mereka, mereka semakin melihat betapa baiknya Engkau, Tuhan, dalam kehidupan mereka, yang memberikan kesehatan bagi mereka hingga pertambahan usia mereka hari ini. Demikian juga keluarga sahabat-sahabat kami, keluarga yang berulang tahun pernikahan hari ini, keluarga Bapa Jaminsen Damanik, Inang Rita Yulianti Boru Rajagukguk, keluarga Bapa Sintua Jenriaman Purba Tondang, Inang Hotmauhur Boru Sipayung, dan juga keluarga Bapa Indra Kumar Joses Girsang dengan Inang Herni Frida Saragih. Terima kasih, Tuhan, telah memberkati pernikahan mereka, dan hari ini kami bersama-sama memohon kepada-Mu, Tuhan, eratkan lagi tali kasih di antara pasangan suami istri ini, agar apa pun yang terjadi dalam kehidupan mereka, suka duka dalam pernikahan mereka, mereka tetap satu di dalam Tuhan, komit dengan janji yang mereka ikrarkan di hadapan-Mu, tidak akan pernah berpisah selain kematian yang memisahkan mereka. Berkati pekerjaan mereka, Tuhan, Tambahkan rezeki bagi mereka, agar mereka memiliki kekuatan yang lebih lagi untuk melanjutkan kehidupan mereka bersama-sama dengan anak-anak. Tambah-tambahkan sukacita juga bagi mereka, Tuhan. Selesai ibadah ini, kami juga akan menghibur keluarga kami, sahabat kami, keluarga Propi Derman Purba, Inang Boru Sumbayak. Ajari kami jemaat-Mu, Tuhan, untuk menyampaikan kata-kata penghiburan, agar setiap kata yang kami ucapkan benar sesuai dengan kehendak-Mu dan bisa meneguhkan hati saudara kami ini. Ingatkan kami, Tuhan, bahwa kamilah yang Engkau utus untuk menopang saudara-saudara kami ini. Tidak kebetulan kami ada bersama dengan mereka dan mereka bersama dengan kami. Itu memang ketetapan-Mu agar kami menghibur mereka dalam kedukaan mereka, Tuhan. Sebagai tubuh-Mu yang nyata di bumi ini, kami akan menghibur mereka. Ajari kami, Bapa. Ya Yesus Tuhan kami, masih banyak yang ingin kami minta kepada-Mu, Tuhan. Baik secara bersama-sama di gereja ini maupun secara pribadi di tempat kami masing-masing. Dengarkanlah doa kami, Bapa. Hanya kepada-Mu kami berserah, karena hanya Engkau Tuhan dan Juru Selamat kami. Kasihani kami, Tuhan, terimalah doa kami. Amin. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani Psalmen 50 ayat 14. Galangkon ma banggal ni uhur bani Naibata, anjaha galari ma bagah-bagahmu bani Sitimbulan in. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Sanggah mardalan galangan, puji hita Tuhanta humbani doding Boras Tenger. Idodingkon hita use humbani awal. Pasu-pasuMu, o Tuhan, buei do hubannami. Usih bai hayu na marbulung, marbuah na ramos do. Goluhnami pe jorgit do, sonai ge tonduynami. Ma na gabe hanami, Ham manjumpahkon Ham. Andon ma siluahnami, o Tuhan, surduk do ibaen hanami hu Bamu. Boras tenger tanda ni dihut do hanami bani pesta malas ni uhur. Boras tenger tanda ni dihut do hanami marsimada bani pestaMu. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami, harohan ni haganup, humbaMu do harohan ni pasu-pasu hubannami. Ibere Ham do bannami goluh ampa hagoluhan ari-ari. Ham Tuhan, ijon iondoskon hanami do hu Bamu goluh pakon pasu-pasu na binereMu in bannami. Sai lambin margogoh ma tongon hanami ihasomani idop ni uhurMu ampa pasu-pasuMu bani na mandalankon horjanami i dunia on. Papansing Ham ma galangan na ginalangkonnami on gabe galangan na misbou i lobei-lobeiMu, ase lambin ihargahon hanami tongon dear ni layakMu pakon pasu-pasuMu, marhitei na pasautkon harosuhMu humbani gogoh, pingkiran ampa sinadongannami. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, marhitei Kristus Jesus Tuhannami, jalo Ham ma galangan pakon tonggonami on. Amen. Ganup binereMu in tonduy pakon angkup. Ham Jahowa, Tuhan janah Naibatanami, na pansing anjaha marmulia do Ham. Ai ise pe lang humbannami na ongga mangidah Ham. AnakMu na sasada in, Tuhan Jesus Kristus do na pabotohkon Ham bani dunia on, hubannami haganup jolma. HinorhonNi in, gabe talar haganup idop ni uhurMu, pakon holong ni ateMu, ampa horjaMu bani goluhnami. Sonai homa hata pakon harosuh ni uhurMu, ronsi padanMu in hubannami. Maidop ma uhurMu bannami. Pargogohi Ham ma hanami marhitei kuasa pakon hagogohon ni Tonduy Napansing, ase lambin marbanggal panandaionnami hu Bamu, janah lambin margogoh hanami mangkorjahon harosuh ni uhurMu i dunia on. Ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus Tuhannami, jalo Ham ma tonggonami on. Amen. Kuria hinaholongan ni Tuhan, laho ma nasiam, janah baritahon nasiam ma i tongah-tongah ni sipajuh begu-begu hamuliaonni, i tongah-tongah ni bangsa-bangsa halongangan na binahenni ai. Anjaha jalo nasiam ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini hubani tonduymu. Amen. Salom ma banta ganupan, salam hita ma kiri kananta, padas hita selamat hari Minggu. Terima kasih domma mardalan dear ibadahta bani sadari on. Terima kasih bani inang pandita pakon haganupan parugas bani sadari on, sonai ma. Tungki nari habis isalami hita siparugas i lobei, masuk hita holi use laho mandihuti acara pangomohon. Sonai do pitingtingkon hubani keluarga Pori Federman Purba boru Saragih tene. Jadi sonai ma, hu lobei ma nasiam siparugas untuk isalami kuria.